Bula tale na turaga na marama, na vuvale vaisoqosoqo lotu ena ulunivanua Saioni, ka dokai tale nikua. Rawa ni keitou mai sema tale tiko na lotu oqo. Qu vakavinavinaka cecere taumada vua na italatala qase ni valenilotu mai na galala kei na veivakabauti e soli tale vei au nikua. Me rawa ni meu vakayagataka na nodra tutu ni vunau ena mataka nikua, sa ka dokai dina vei au. Me rawa ni da mai veisemati tiko ena noda lotu ni Penitiko e Saru ena mataka vinaka nikua. Qo dua na siga, dua na siga bibi ena noda vola ni vula ni lotu vakaPenitiko, baleta ni da vakananuma tiko nikua na siga sovaraki na Yalo Tabu. Ena vica na udolu na yabaki sa oti na tabavale e cake. Sega ni dua na siga mamada, baleta oqo na ka eda vakatakilakilataki keda kina na lotu Penitiko. Today is one of the very important day in the Jewish calendar. Because we can commemorate Pentecost, the day that God, by His Spirit, visit the 120 people in the upper room more than 2000 years ago. Vica na ka bibi tale ga mai yaco kina. Au gadreva ni mataka nikua meu wasea vakalekaleka eso na dina me baleta na rarama ni ulutaga eda tiko kina na vica na macawa oqo. Au nanuma na vica na macawa sa oti sa veivakatonaki tiko mai na italatala qase ni valenilotu oqo baleta na ulutaga bibi oqo. Au gadreva meu semata tale tiko vakalailai na vakasama ya ena mataka vinaka daidai. Siga bibi na ka da vakatakilakilataki keda kina na lotu Penitiko. Na cava na vuna eda lotu Penitiko kina? Eda lotu Penitiko e sega ni baleta na isulu ra e odara, se na neketai, se na kote e odaramaka. Na lotu Penitiko baleta na noda vakabauta vata na Turaga na Yalo Tabu. Ena ka da duatani kina o keda. Lotu Penitiko kece e Viti e marautaka tiko na ka oqo nikua. Kila na so tale na vanua veiyasai vuravura e duidui tiko na aua. Ratou mai Amerika, ratou na qai marautaka tiko ni mataka. Na ka eda duatani kina o keda baleta na noda vakabauta. What makes us Pentecostals is our belief in the Holy Spirit. Full stop. Noda vakabauta na Turaga na Yalo Tabu. Na ririko levu tiko oqo, turaga kei na marama, dua na gauna i liu oqo, na lotu Penitiko sa na lotu Penitiko na yaca wale ga. Sa na sega na kena bula kei na kena kaukauwa. O keda sega ni and in you. Ena vosa vakaperitania e vakayagataki tiko ya. E rua na vosa bibi e basika tiko ya. Ni kila na iVola Tabu Vou a volai na vosa vaKiriki, ena vuna levu na vakavakadewa e lako tiko mai na vosa vaKiriki ena vakavakadewa ya. Ko na vosa oqo, I will be in you, I will be with you and in you. Au na tiko kei iko, vata kei iko. Na rua na vosa bibi, dua na vosa oqo na alon. Dua tale na vosa oqo na parakletos, dou rogoca vakawasoma. Parakletos na kena ibalebale e dua e tiko raviti iko, tiko raviti iko. E ka bibi, turaga kei na marama, na siga o sa vakabulai kina, mo tekivutaka ka tara cake na nomu veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. Sega ni rawa ni o bulataka na bula vakalotu kevaka o sega ni veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. O na oca na lotu, o na oga na lotu. O koya oqo e vakaikanakanataka na lotu. O koya oqo e vakamamautaka na lotu, na Turaga na Yalo Tabu. Sega ni cakava, na ka sega ni cakava na lotu ya. A sega ni cakava o talatala, sega ni cakava o talatala. Talatala sega ni cakava ya. Me yavalata na yalomu, mo rawa ni o, me vakaikanakanataka na lotu. Sega. Na kena gasagasa, na kena ikanakana. Ya e cakava na Turaga na Yalo Tabu, ya e bibi kina ni o sa vakabulai. Turaga na marama, cauravou, goneyalewa. Mo tekivutaka ka tara cake na nomu veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. It's important at salvation to establish and develop your relationship with the person of the Holy Spirit. E ka bibi. Baleta o koya oqo duadua ga, turaga kei na marama, na vakaikanakanataka na bula ni lako vata kei Jisu na veisiga. E rawa kina vei iko mo laga na sere, every day with Jesus is sweeter than the day before. Draki ni bula kece ga, koya oqo gauna oqo ena vakaikanakanataka, vakaikanakanataka. Na kena gasagasa, na kena kamikamica, na kena malamaleka. O koya oqo e cakava na Turaga na Yalo Tabu. Koya na vorona vosa bibi na parakletos, e dua e tiko raviti iko, someone that walks alongside. Koya dua tale na vosa bibi vakayagataki tiko na vosa oqo na alon. Na vosa oqo na alon, na kena ibalebale vakaperitania, another of the same kind. O koya e lako mai oqo, tukuna na Turaga, e sega ni duidui mai vei au. Keirau dina mada ga, e dina mada ga ni o koya lako mai qo, e duidui na nona itavi o koya, e sega ni, e keirau taukena vata na ivalavala ni bula vakalou. E dua, keirau tautauvata ga, another of the same kind. Na kena vakasama levu vei kea turaga kei na marama, na turaga na Yalo Tabu. Na ka e taukena na Kalou na Tamana, na ka e taukena na Kalou na Luvena, e taukena tale ga na Kalou na Yalo Tabu. Na ivalavala ni bula vakalou, na cava ya talatala? O koya tale ga e bula na veiyasana kece ga. O koya tale ga e kaukauwa vakaoti, na vosa na omnipotent. O koya tale ga e kila na veika kece ga. Na noa, what has happened in the past, what's happening in the present, and what will happen in the future. Sega ni dua na ka e yaco na noa nikua mataka me vulagi kina o koya eda mai solevutaka tu nikua. O koya tale ga e tawa mudu ka tawa tubu. Ya na vakatokai tiko na ivalavala ni bula vakalou, the attributes of God. Koya e cavuti vei iratou na le tolu vakalou. All the Trinity, the triune God, they share what we call the attributes of God. Even though they differ in terms of roles and responsibilities, but they share the same attributes and character. Dina mada ga e duidui na itavi eratou dau mai qarava e vuravura, duidui na nodratou itavi. Ia eratou wasea vata na ivalavala ni bula vakalou. Kevaka sa cavuti mai na Turaga na Yalo Tabu ni o koya tale ga e kaukauwa vakaoti, ke bale e tiko tale ga vua na kaukauwa me walia na leqa kece ga. He has the capacity, the power, even the ability to overturn situations. Ya na ka e duatani kina o koya oqo. E bibi na nomu tara cake na nomu veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. Au tokaruataka, e bibi turaga na marama, lewe ni lotu e Saru, na vulagi eda tiko nikua. E bibi na nomu tekivutaka, tara cake na nomu veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. Me kakua ni dua na ka da qai mai tubaki cake tale ena siga ni Penitiko vaqo. Kua ni dua na ka o mai tubaki cake ga na Siga Tabu ni o mai lotu, mo saga mo kuritaki, mo yavalati. Sega turaga kei na marama. Na veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu, na ka ni 24 na aua ena dua na siga, na veisekodi, na veiminiti, na veiaua. Mo yacova dua na gauna mo drau sa veikilai. Drau veidomoni. A consistent, a personal and intimate relationship with the person of the Holy Spirit. A dua na ka bibi noda bula vakalotu. Se sega ni serautaka na nomu vakabulai. E ka bibi na nomu tekivutaka, tara cake na nomu veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. Kemuni na itokani vakaitalatala, kemuni na turaga cakacaka loma ni valenilotu oqo, na isoqosoqo lotu, e ka bibi na nomu tara cake, tara cake na nomu veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. Na Cakacaka na kena wase 16, vata tolo sara vei keda, wasea mada ga nikua so na ivakadinadina se ivakatakilakila ni dua na tamata sa vakasinaiti ena Yalo Tabu. E dua na ka bibi turaga kei na marama e cakava na Yalo Tabu. Ni o sa vakasinaiti, o vuabale ena Yalo Tabu, e dua na ka e cakava o koya, turaga kei na marama, rogoca oqo. Ena tiko na vanua kei na gauna mo masu kina o iko. Era lotu Penitiko era dau masu. Kemuni na turaga kei na marama, na lotu Penitiko era dau masu. Se vei? Lotu Penitiko era dau masu, ira dau masu. They will always have a place and time for prayer. Rogoca na ka tukuna na iVola Tabu. Na wase 16, na tikina e 13. Wilika mada ga vakatolu vei keda, tikina e 13. Rogoca na ka tukuna na iVola Tabu. Rogoca na ka tukuna na iVola Tabu. 13, 16, 13, 16. Au wilika vakatolu vei keda. Ia ena siga ni vakacecegu, keitou sa lako ki na ibili ni koro ena bati ni uciwai, ki na yasana keitou nanuma sa dau ia kina na lotu masumasu, lotu masumasu. Ka keitou sa tiko sobu, ka vosa vei ira na yalewa era sa soqoni vata kina. Na vosa bibi tiko kea, ki na yasana keitou nanuma sa dau ia kina na lotu masumasu. Ko sa sovaraki oti na Yalo Tabu na siga ni Penitiko. Tikina e 16, tikina e 16, tikina e 16. A sa yaco ni keitou sa lako ki na yasana sa ia kina na masumasu. Ki na cegu i cake. A sa yaco ni keitou sa lako ki na yasana sa ia kina na masumasu. Dua na ka e vakatakilakilataka na turaga na marama, gone yalewa, cauravou, lotu Penitiko na masu. They will always have a place and time for prayer. Sega ni masu ni kana. Not casual prayer, but personal prayer time. Private time with God. Turaga kei na marama, na ka ni rarawa meu tukuna nikua, so na tamata sa yacana tu na lotu Penitiko. Sa kacivi na masu, sa sega ni ra masu. E dua na meca levu ni masu nikua, au cavuta tiko na vuli me rakiraki na noa, dua na meca levu ni masu nikua na yagoda. Na moce vakasivia, kana vakasivia. Dua na ka qo caka vakasivia sa ivalavala ca ya. Dua na ka o caka vakasivia sa ivalavala ca. Keda na lotu Penitiko, sa sega ni da gunu yaqona, sa sega ni da kana tavako, sa qai da ikitaka na kana. Au ririkotaka tiko nikua e dua na ka e lako tiko nikua. Sa tara tale ga mai nikua na loma ni soqosoqo lotu na vosa ra vakayagataka tiko nikua na smack juice, na smack coke. Dua na keba ni talatala sa qai oti ga qo, ra cakava tu i tubu ga na smack coke, smack juice. Ke au a tiko i kea, au caqeta tani na kateni ya. Qo e sega ni mai lotu e kilai tani kina na smack juice vata kei na smack coke. Au vakananumi keda tale, na soqosoqo lotu qo Penitiko e sega ni kilai tani kina na smack juice vata kei na smack coke. O ira na liu mai vei keda era sega ni dau smack juice, smack coke. Era na liu mai vei keda era dau vakacacabo, era vakasaqara na Kalou. Na valenilotu qo e sega ni tara e dua na turaga dau smack juice, smack coke. Na valenilotu qo a tara e dua na turaga dau vakacacabo. Turaga dau masu. Turaga e lako vakatitobu na mata ni Kalou. Na cava da rawa ni vulica mai vua na turaga e tara na valenilotu qo? Da tomika cake, da cakacakataka. Na cava e duatani kina o koya baleta ni dau smack juice, smack coke? A sega ni duatani na talatala qase vakacegu ni valenilotu qo baleta ni dau smack juice, smack coke. E duatani o koya baleta ni turaga dau vakacacabo. E dua na ka e vakadinadinataka, turaga kei na marama, na lotu Penitiko, na tamata lotu Penitiko nikua na masu. Nikua sa levu na ka sa bulia na noda gauna vata kei na Kalou. Na ka vakabulia mai nikua e vuravura, turaga kei na marama, eda bula na ka vakatokai na vuravura ni monalivaliva. Dua na vosa vakayagataki tiko nikua na social media addicted culture. Sa culture tale tu nikua, turaga kei na marama, na monalivaliva. Sa sega ni qai tiki ni bula ni tamata. Sa bula sara ni tamata. Not only become part of your life, it becomes your life. Sa sega ni rawa ni o dua na sekodi o nomu talevoni mo vakaceguya. Rawa ni o masumasu ga na 3 na miniti, vola mata na 3 na aua. E rawa vakacava ni o caqeta na tevoro na masumasu na 3 na miniti? Ena caqeti iko tale na tevoro. Iko sa bau kila na siga o vakabulai kina, sa ratou bosei iko ratou mai Etesi. Bosei iko nomu vuvale. Tu na yalo velavela, na maliwa lalevesa vakalomalagi. Iko valutu na veisiga, ena nomu iko na 3 na miniti mo valuti kina na tevoro, na masu o cakava tiko, ena caqecaqelaki iko na tevoro. Na tamata lotu Penitiko, turaga kei na marama, e dua na ka e vakatakilakilataki koya na masu. Au sega ni da veitalanoataka tiko qo na masu o vakayacora mai na 20 na yabaki sa oti, kevaka sa 20 na yabaki na nomu lotu Penitiko. Da sega ni veitalanoataka tiko qo, kemuni na soqosoqo lotu i Saru, na kena tekivu na cakacaka mai na Mauli, na masumasu dou rogoca dou caka tu mai kea, sa oti ya, a sa vulagi. Sa sega ni da talanoataka tiko na masumasu e caka tiko mai kea, turaga kei na marama. Au da veitalanoataka tiko na masumasu o rawa ni o cakava nikua, e ivakatakilakila ka ivakadinadina e dua na turaga, e dua na marama e lotu Penitiko. Ke sega, o sa na vodo tu ga, turaga kei na marama, ni talanoa. Some people are riding on the ripples of the past, on the experiences of the past. Keitou dau masu ulunivanua, keitou dau tagica na Kalou, keitou dau lolo, dau yavana na Kalou vakacava nikua? Se turu tu ga na wainimata, se yavavala tiko ga na Kalou, se drakuti tiko ga, turaga kei na marama, na durumu. Se ratou rogoca tiko ga mai vale na domo ni tagi na mataka lailai. Nikua na cakacaka ni Kalou sa rawa ni caka ni sega na masu. Baleta sa levu na iyaya ni cakacaka sa tu qo. Monalivaliva sa vakarautaka mai levu na ka. Keda na italatala da dredre ga mai dua na ivunau na monalivaliva, da mai vunautaka e valenilotu na ka ni duidui ga. Baleta qo na soqosoqo lotu Penitiko, na ka o cakava vakayago ena tobo. Tabu i ke na vuni, baleta qo na lotu Penitiko, qo na lotu Penitiko. Levu na ka sa vakavulitaka mai vuravura nikua. Au sega ni rawa. O na macawa oqo au sega ni. Ke o digitaka mo kakua ni masu, mo kakua ni vakarautaka noqu lesoni, au rawa ni dretaka mada na ivunau vei na monalivaliva mai vunautaka vei kemuni. Na cava ena cakava vei au? Na cava tale na cakava vei kemuni? Dauqiriqiri era na matasere, sa ra dra vakararavi toka na nodra taledi vata kei na nodra isolisoli. A na ririko levu e tiko. O lako mai na mataka nikua, au sega ni raica levu na matasere mera masumasu. Mai valenilotu mai Ra, au dau tukuna vei ira, kevaka o bera mai na masumasu, kua ni tovolea mo lagasere. Veitalia ke o dauqiriqiri, dabe i ra, au sega ni via kila na dauqiriqiri. Nikua na isoqosoqo lotu sa dau vakalevu na taledi vata kei na isolisoli. Meda lesu tale na ka e kilai tani kina na isoqosoqo lotu oqo na masu, na masu, na masu. Sega, au masu tiko mai vale, sega, ciciva mai na porokaramu ni masu na 9 kei na 10 ni valenilotu oqo. Au dau tukuna vei ira na tauri cakacaka mai Ra, kemudou na tu i Ra, talatala, kemudou na dauqiriqiri, meu raici kemudou, mo dou masumasu tu na 9 kei na 10, kevaka sega, kakua ni o vakaitavi. Sega, au masumasu mai vale, au sega ni via kila na masumasu mai vale. Mai masumasu i valenilotu, meda kaci mada me masumasu i valenilotu. Qo dua na trend sa lako tu nikua. Au masu na Assemblies of God na sega ni vodo kina. Meda lesu tale na ka da kilai tani kina. Na tamata vakasinaiti ena Yalo Tabu, na tamata dau masumasu. Ni vosoti au. O Saru. O Saru. O Saru, ke na vinakata me sinai tale na valenilotu qo, ni rogoci au, ni rogoci au vakavinaka. Ke na vinakata o Saru me sinai tale na valenilotu qo, me tawa tale na valenilotu qo, me vanai na 16,000, rogoca qo, me lesuva tale o Saru na masu. Baleta qo tamata sa vakilakila, tamata sa viavia kila, tamata sa qaciqacia, tamata sa viavia levu, tamata sa boletaka na lotu dede, turaga kei na marama. Na tamata vakasinaiti ena Yalo Tabu e tamata dau masu, tamata dau masu, tamata dau masu. Sega, e talatala, iko sega ni kila, au kila na ka au tukuna tiko, au kila na ka au tukuna tiko. Au kila na ka au tukuna tiko. Au susu mai na lotu qo, au tubu cake mai kina, au dau talanoataka. Noqu caka vuli wavoki tiko qo, au dau yadra na mataka lailai, au sa rogoca tu na marama tinaqu sa tagi tu i vale. Au sega ni lai vulica i valenilotu, na valenilotu susu mai kina na masu, au vulica ga i vale. Au vulica ga na cava na tagi i vale. Au vulica na cava na masu balavu i vale. Ono, au sa i kalasi ono, au sa kila na cava na lolo. Sega ni lolo vakaqitoqito. Talk about serious prayer and fasting. Au sa mai toka qo na veiliutaki ni Assemblies of God i Viti, turaga kei na marama, e vakatoka tiko na yaloqu nikua na ka sa yaco tiko nikua. Keda na italatala sa da vodo tu nikua na ka yaco tiko qo, au masu me kua ni kau mai loma ni valenilotu qo na smack juice vata kei na smack coke. Da lesuva tale na masumasu. Ni vosoti au. So na vosa au cavuta nikua. E vavala tiko na yaloqu nikua. Au kauwaitaka tu cakacaka ni Assemblies of God i Viti. Uasivi na lotu Penitiko e Viti raraba nikua. Dua na ka e vakatakilakilataka, turaga kei na marama. Na masumasu, na vakasinaiti na Yalo Tabu. Vakatakilakilataka na tamata vakasinaiti na kaukauwa ni Yalo Tabu. Ena dau tiko na vanua kei na gauna me dau masu kina. They will always have a place and time for prayer. Sega ni guilecava na vosa cavuta na qase levu vakacegu mai Merika, na Assemblies of God i Viti, o Doctor George Wood. Vuniwai. E rua na nona vuniwai, vuniwai ni Vola Tabu vata na vuniwai ni loya, na lawa. Cavuta o koya na vosa vakaperitania, au vakacavutaka mada vakatotolo. Tukuna o koya, no matter what our age, no matter what our age, our years of Christian service, our maturity in ministry, we will always need to keep growing in the exercise and discipline of prayer. Sa balavu na lotu, sa kalasu mai na matanisiga. Sega ni kena ibalebale ni sa o talanoataka tu ga na masu o cakava mai na veiyabaki sa sivi yani. Tamata e vakatakilakilataki na vakasinaiti na Yalo Tabu. Da veitalanoataka tu na masu nikua. A masu me kua ni caka na cakacaka na Kalou ni sega na masu. Kua ni o tukuni yalo ni sega ni o masu. Kua ni o vunau ni sega ni o masu. Kakua ni o qiriqiri kemuni na matasere ni sega ni o masu. Kua ni o lagasere ni sega ni o masu. Kemuni na tauri cakacaka e valenilotu qo, ni vosoti au, kakua ni o vakaitavi e valenilotu kevaka o sega ni o masu. Na cakacaka qo e vakarerevaki ni o cakava ni sega na masu. It is dangerous to minister without prayer. Da lesu tale, lesu tale. Na ka e vakatakilakilataka, turaga kei na marama, na tamata e lotu Penitiko ena tamata dau masu. Sega ni sulu i ra o tokara, sega ni neketai, sega ni kote, sega. Na tamata e vakatakilakilataka na lotu Penitiko na tamata dau masu. Kena ikarua, sega wale ga turaga kei na marama na ka e vakatakilakilataka, e dua na ivakatakilakila ni tamata sa vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ena tiko na vanua kei na gauna me dau masu kina. Kena ikarua, na tamata, dua tale ga na ka e vakatakilakilataka na tamata sa vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Kena ikarua oqo, na tamata qai tamata vaya, turaga kei na marama, sa vakaukauwataki, vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu, era na kilai mai vei ira na tamata kece ga. People will know who you are. Taubale na maketi, tamata era na kilai iko. Taubale na supermarket, tamata era na kilai iko. O vodo na basi, tamata era na kilai iko. Vodo na waqavuka, na volia na matadra tamata kece ga na rere ni matamu. Tautaubale, nomu yabeyabe. Sega ni volia na matadra na nomu isulusulu, sega. E volia ga na matadra na kemu irairai. Sega ni o tukuni yalo. E tukuni yalo ga na bula. O sega ni rawai vuravura e dua na ivunau. O sega ni rawai vuravura ena nomu tukuni yalo. O rawai vuravura ga ena nomu bula. Rogoca na ka tukuna na iVola Tabu, turaga kei na marama, tikina 17. Ka vaqo na iVola Tabu, noda lesoni, vakatotolo sara, tikina 17. Ka vaqo na iVola Tabu. A sa muri Paula kei keitou ko koya oqo. A sa qoqolou ka kaya, sa italatala ni Kalou cecere sara ko iratou na tamata oqo. A ratou sa vakatakila vei kemudou na sala ni bula. Oqo e dua na marama curumi koya tu na paiconi. Ka mada lai vakawilika tale tiko na kena italanoa. Na tikina e 16 i cake. E caka sa rawa tale ga vua na tevoro me tukuna vei iratou ya, oqo na iratou na italatala dina ni Kalou oqo. A? Tevoro, sa tukuna tale tu na tevoro. O ratou oqo na italatala dina ni Kalou. O ratou oqo na dusimaki kemuni ena sala ki na bula. Me kakua ni tukuni vei iko, ko oqo au kilai koya, keirau vata. Lotu Penitiko ni curu ni vaqo vanua ni curumi tevoro, e? Era kilai koya na tevoro, dua tani na kaukauwa e curu tu mai qo. Ko kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama. O koya mada ga na marama ko curumi koya tu na yalo ni poiconi qo, kaya vaqo na iVola Tabu, sa vakatusa tale o koya. O ratou oqo na italatala, rogorogo vinaka, e? O ratou oqo na italatala ni Kalou. Talatala ni Kalou cecere. A ratou sa vakatakila vei kemudou na sala ki na bula. Ra kilai iko na turaga ni vanua, ra kilai iko na liuliu ni matanitu, ra kilai iko na liuliu ni vanua, ra bau kilai iko tale ga o ira na tevoro. Koya ga ni ra tukuna, oqo keitou vata. Oqo keitou isoqosoqo vata oqo. Kena ikatolu, vakatotolo sara. Sega wale ga na tiko na gauna kei na vanua o masu kina, sega wale ga era na kilai iko na tamata kece ga. Kena ikatolu, ena tiko na kaukauwa ena nomu vosa ena kena vakasevi na tevoro. Tikina 17. Tikina 18. 18, rogoca na ka tukuna na iVola Tabu. A sa bogi vuqa ka kitaka tiko na ka oqo ko na marama curumi koya na yalo ni paiconi ya. A sa qai rarawa na loma i Paula. A sa raivuki ka kaya vua na yalo, au sa vakarota vei iko ena yaca i Jisu Karisito mo lako tani mai vua. A sa lako tani sara ena tiki ni siga koya. Sega wale ga na tiko na vanua kei na gauna mo dau masu kina. Sega wale ga na kilai tani vei ira tamata kece ga. Kena ikatolu, turaga kei na marama, ena tiko na kaukauwa ena nomu vosa ena kena vakasevi na tevoro. Au vosa ga vakadua e dro na tevoro. Tamata, au kila na lotu Penitiko e vaya. Lotu Penitiko e sega ni dau veitalanoa vata kei na tevoro. Iko lako mai vei? O lako mai vei? O cei na yacamu? Iko sa bau kila na tevoro na tamata lasulasu. Levu ga nomu tarogi koya, levu nona lasutaki iko. Keda sega ni da kacivi meda veitalanoa vata kei na tevoro. We are not called to negotiate with the devil. Eda kacivi ga meda cemuria na tevoro na kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamata vakasinaiti na kaukauwa ni Penitiko, turaga kei na marama, e cavuta ga na vosa e dro na tevoro. Sega ni o sagasaga dredre. Sega ni o buno. Sega ni o vaqara wai ni o sa kana maca. Sega ni o vakuria tale so na ka me sa sega ni rawa ni kaukauwa na vosa o cavuta, so tale na ka o sa vakauta mai me ra cemuri kina na tevoro. Ni ko drukataka tiko na lotu Penitiko nikua, sa da yacana toka na lotu Penitiko, e. So na gauna da cemuri tevoro vaqo, lai kau tale mai e so na ka. Rogoca ni koya se ra biu masima tiko ga so, na kaukauwa cava e tu mai na masima, tarogi kemuni mada. Na kaukauwa cava e tu mai na masima? Kaukauwa cava e tu mai na wabusucu, na butobuto koro, drau ni uci, na kaukauwa cava e tu kina, ni so mada noqu taro. O vakatusa tiko na lotu Penitiko. O lako mai na Siga Tabu o meke tiko. Ia ni dua ga curumi tevoro, sa sega ni kaukauwa na vosa o cavuta, sa vaqara tale eso na ka me vaikuritaka na ka ya. Na tamata lotu Penitiko e sega ni dau vaya, turaga kei na marama. Tamata lotu Penitiko, vosa ga e dro na tevoro, e dro na tevoro. Na kaukauwa ga ni nomu vosa, na kaukauwa ni Penitiko. Na tamata sinai tu ena Yalo Tabu, se vei? E tiko na kaukauwa ena nomu vosa, ena kena vakasevi tani na tevoro. Naba va, naba va. A varau tini, e? Naba va. Kena ikatolu, kena ikava. Sega wale ga, turaga kei na marama, na tamata e vakatakilakilataki ira na lotu Penitiko. Tamata e tiko na vanua, na gauna e masu kina, always have a place and time for prayer. Kena ikarua, era na kilai mai vei ira na tamata kece ga, people will know who they are. Na tiko vua na kaukauwa na nona vosa me vakaseva tani na tevoro. Dua tale ga na ivakatakilakilataka, turaga kei na marama, na tamata e vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Era na qarava tiko ga na Kalou ena gauna ni dredre. 23, 25. Ena noda lesoni, 23, 25. Tukuna na iVola Tabu. Ia ni rau sa warolaki, ia ni ra sa warolaki rau vakalevu, era sa qai biuta ki na vale ni veivesu. Era sa vakarota vua na ivakatawa me rau tauri matua. 25. Ia ni sa lomaloma ni bogi ni vanua, sa masu ko Paula kei Sailasa, ka sere vua na Kalou. A ra sa rogoci rau ko ira na tamata sa vesu tu. Ko sa oti mai na, ko sa oti, ko na revurevu ni Penitiko, ko da veitalanoataka tiko qo, e. Penitiko sa sega ni qai kele tiko ga na kona vava kei Jerusalemi. Penitiko sa kau ena taudaku kei Jerusalemi. O da sarava tiko na kena italanoa oqo, turaga kei na marama. Dua na ka e vakatakilakilataka, turaga kei na marama, na tamata e vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu, ena dau qarava tiko ga na Kalou ena gauna ni dredre. Sa dua tani na kaukauwa sa tosoi iko tu. Sega ni ka ni lotu dede. Dua tani na kaukauwa sa tosoi iko tiko na gauna ni dredre, na gauna ni sega, na gauna lala kina na taga, lala na kovate, na gauna rogoca kina na kemu vosa. Tamata era veikauyaka na kemu vosa. Ni rogoca kina na tamata ni ra bici iko, rukaki iko. E salavaki tu ni lako vata kei Jisu, turaga kei na marama. Rogorogo vulagi beka e daligamu na ka au tukuna tiko, e. Tavutekitaki, o viritaki mai cake, o viritaki sobu tale. Kalowaci, turaga kei na marama. Vakacacani na matadra na lewe vuqa. Mataqali tamata vaqo, dua na ka na tosoi koya tiko ga me qarava tiko ga na Kalou. Sega ni baleta ni tamata lotu dede, sega. Baleta ga dua tani na kaukauwa sa biligi koya tiko. You are driven by another power. Sa sega ni qai dua tani tale na kaukauwa oqo. Ko sa kaukauwa ga ni tamata e vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ko e vakatakilakilataka na lotu Penitiko. Ko da veitalanoataka tiko. Era na dau qarava tiko ga na Kalou ena gauna ni dredre. Era na dau tu ga vakadua. Sega ni sotavi na dredre, sa ra baci lako, sa ra baci lesu mai. Era na dau tu ga vakadua. Dau tu ga na iyaloyalo na qarava na Kalou. Valenilotu, mai vale, makete, na isitoa. Se lako i valagi, se lesu mai, dau tu ga na kena iyaloyalo. Sotava na dredre, na sega vakadua ni veisau. Lotu toka ga i saru, lotu toka ga i saru, lotu toka ga i saru, lotu toka ga i saru. Kaukauwa na ivunau, se rogoca na kena vosa i loma oqo. Toka ga i loma oqo, toka ga i loma. Sa kila o koya, dua tani na kaukauwa sa biligi koya tu. Biligi koya tu, biligi koya. Sega ni vakatautaki tiko na nona tosoya tiko o koya na nona qaravi Kalou tiko na nona lotu dede. Baleta na nona sa taura itavi ni lotu vakadede i valenilotu oqo, sega, sega. Dua tani na ka sa biligi koya tiko. E dua tani na ka sa biligi koya tiko. Toso i kotu na gauna ni dredre. Rau na rua oqo, sega ni rawarawa. Keda nikua, lotu vaKarisito nikua, sa da yaco me dua na vanua sa da koba na lotu, e. Na gauna ya rau sotava na dredre, na matai ni century, lotu vaKarisito, sega ni rawarawa na ka ra sotava. O rau na rua oqo, nodrau warolaki vei ira na gone ya mai Roma, dau lai kau mai na, dau lai keli mai na sui mate, sui mamaca. Dau lai keli mai. Dau kau mai na sui mate ya, sui mamaca ya, sa qai dau mai tali kina na iwaro, na iwaro, na imoku. Me ra sa qai dau warolaki kina o ira na kaivesu ni Roma. Qo rau sega ni warolaki vei na kau. Qo rau sega ni warolaki vei na dali. Rau warolaki vei na sui mate ko lai keli mai. Ni tau vaqo e yagomu, e takuli na kuli ni yagomu. A ni iVolatabu ni sa drodro tu na dra, sa takuli tu na kuli ni yalodrau. O sa bau sotava mada o iko? Sega. O iko na rogo vosa ga. O iko na kaseti ga. O iko na dua ga na ivunau kaukaua rogoca, o sa sega ni via lotu. O iratou oqo sega. O iratou oqo na mokulaki. Mokulaki. The level of persecution then was very intense. It was very tough. Very tough. Nikua, sega soti ni vaya. Na cava e biligi rau tu na rua oqo? Dua tani na kaukauwa sa biligi rau tu. Kaya na iVolatabu, sa drodro tu na dra, takuli tu na kuli ni yagodrau. Kaya na iVolatabu, na lomaloma ni bogi, na lomaloma ni bogi, ena lomaloma ni bogi, rau sa sere ka vakavinavinaka vua na Kalou. Vacava vei iko? O mokulaki, o warolaki vaqo, se dua na vosa lailai ga o rogoca, dua ga na ka e vavala vaqo, dua ga na tavasa lailai, sa nanumi iko sa rauta. O ira oqo, sa sega ni qai tu na dictionary na mataqali bula vaya. Na kaseti, it's not in the dictionary. Na kau wavoki na kena vosa, it's not in the dictionary. Na cava tu na dictionary? Na mate. Na mate. Na mate. Na mate. Talatala, na cava e biligi ira tu ira oqo? What was the force behind the drive? The force behind the drive was they were people of the Holy Spirit. They were Pentecost, not by name only, by experience and lifestyle. A dua na ka, turaga kei na marama, ko biligi ira tu, ko biligi ira tu. Me ra qarava tu ga na Kalou ena gauna ni dredre. Yawa na valenilotu, se lekaleka na valenilotu, era cici tu ga i valenilotu. Dua na ka dredre ni da sasaga tiko mada nikua me da lako mai valenilotu, se vei? O sa rogoca tiko sa na veitalanoa, sa yawa o Saru. Me da sa da lotu ga dua na vanua voleka, e sega ni me yawa o Saru. O Saru e toka lako i Saru. Sa sau levu na basi, e sega ni sau levu na basi. Leqa ga na yalomu. Lotu Penitiko nikua, turaga kei na marama. Dua na ka e vakatakilakilataki keda. Sega wale ga na tamata e tiko na vanua kei na gauna me masu kina. Sega wale ga era na kila na tamata kece ga. Era na kilai koya na tamata kece ga. People will know who they are. Kena ikatolu, ena tiko vua na kaukauwa ena nona vosa me vakasevi ira na tevoro. Kena ikava, era na qarava tiko ga na Kalou ena gauna ni dredre. Katabuto na bula, toqetoqe na bula, lala na taga. Era sega ni kauwaitaka ya. Era cici mai valenilotu. Na sere vata ga era dau lagata na gauna era vuabale kina, ena sere vata ga era lagata na gauna era lala kina. Sega ni veisau na ya, sega ni veisau na chorus. Is more than enough na gauna ni vuabale, is more than enough na gauna ni sega. Era meke na gauna ni tawa, era meke tale na gauna ni sega. Au masu, kakua ni sa lala na taga mo curu mai, mo sa curu rumurumu mai, turaga kei na marama. Me ra kakua ni kila tu na tamata na gauna lala kina nomu taga. Tautauvata tu ga, qarivi kei na tawa. Laveliga, kei na meke, kei na danisi loma ni valenilotu. O cei via kila, o cei via kauwaitaka? Baleta au na tamata lotu Penitiko. Au na tamata Sinai. Na kaukauwa ni Penitiko. E lala tu mada ga na noqu taga, au sega ni via kila na lala noqu taga. E sega tu mada ga na nomu vava, au sega ni via kila na sega noqu vava. E kabasu tu nomu vinivo, au sega ni kila na kabasu noqu vinivo. Ka ga au kila au na tamata Sinai, na kaukauwa ni Yalo Tabu. Au lako nikua meu lai qarava na Kalou. Se leqa na mataqiriqiri, se sega na sere ratou lagata. Au na tiko mai ra, au na laveliga tu, au na kakaila tu vua na Kalou. Baleta sega ni vakatautaki na noqu lotu ena ka ratou lagata o ratou oqo. Dua tani na kaukauwa e biligi au tu, kau cakava tu kina na ka au cakava tu. Kena itinitini ga, turaga kei na marama, e sega wale ga na tamata tiko na vanua kei na gauna e masu kina. Sega wale ga na tamata era na kilai iko. Na kilai iko ena nomu bula kei na nomu ivalavala. Tamata kece ga era na kilai iko. Tiko na kaukauwa ena nomu vosa, na kena vasevi na tevoro. Ena qarava tiko ga na Kalou na gauna ni dredre, na kena itinitini ga. Tamata, dua na ivakadinadina levu se ivakatakilakila, dua na tamata sa vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu, turaga kei na marama. Ena tiko vua na itukutuku ni nuinui ena gauna oqo. 30, 31. Tukuna vaka na iVolatabu ni mai tinia tiko na vakasama oqo. 30, 31, na noda lesoni. Kaya vaka na iVolatabu, a sa kauti rau ki tuba. A sa kauti rau ki tuba, 30. Ka kaya, oi kemudou na turaga, a cava meu kitaka meu bula kina? 31, a rau sa kaya vua, oqo na ivakatala ni valeniveivesu. Vakabauta na Turaga ko Jisu Karisito, ko na bula kina, ko iko kei ira tale ga na nomu lewe ni vale. Ena tiko vua na itukutuku ni nuinui ena gauna oqo. Na vuravura toqetoqe eda bula kina. Na vuravura medre. Levu na ka e sotavi tu nikua, leqa vakailavo, vakayago, vakayalo. Lako tu qo eso na, vakatokai tu na vosa vakaperitania, eso na social problems e lako tu qo. Tekivu tubu cake tu malo qo na pauta. Vakayaga ni vakamatenitaki, lako tu qo na, era na gone yalewa era vukete dole. Lako tu qo na vakalutu gone, the abortion, teenage pregnancy, those are social problems, social issues. O nanuma nikua na soqosoqo lotu ni galu, the church has a voice to stand and speak up and combat the social issues. Sega ni rawa ni da vakele tiko ga na Penitiko loma ni valenilotu qo, turaga kei na marama. Penitiko me kau yani tuba. Da veivakararamataki yani, meda kila, meda tukuna vei vuravura nikua na wali ni leqa. E sega ni tiko na lotu, na wali ni leqa e tiko vei Jisu Karisito. Turaga kei na marama, na tamata e vakatakilakilataki ena kaukauwa ni Penitiko, na kaukauwa ni Yalo Tabu. E tiko tale ga vua na itukutuku ni nuinui ena gauna oqo. Ni yaco oqo na leqa, na sega ni vakasaqara na bula. Baleta na itukutuku e tiko qori vei iko. Tiko na saulo ni yalomu. Rawa ni o vosa o tukuna, sega, na bula e tiko vei Jisu. Dusu mai koya ga vei Jisu. Sega tale ni o vaqara italatala. Tamata lotu nikua vakabauta, sa da vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Sega tale ni o qiri vei talatala. Au kerekere da mai masumasu mada, kemudou na italatala ni division. O iko na cava, o iko cava o iko? Kaukauwa cava e tiko qori vei iko? Sega tale ni o qiriti talatala qase. Tukuna mai. Tou masulaki koya. Tou masulaki koya. Vica na vakasama bibi nikua, turaga kei na marama. Na ivakadinadina se ivakatakilakila, dua na tamata sa vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ena tiko na gauna kei na vanua me masu kina. Era na kilai mai vei ira na tamata kece ga. Tiko vua na kaukauwa, na nona vosa, ena kena vakasevi na tevoro. Vosa ga e dro na tevoro. Kei na kava era na qarava tiko ga na Kalou na gauna ni dredre. Gauna ni dredre era na qarava tiko ga na Kalou. Se vakacava na isau ena sauma, ena qarava tiko ga na Kalou. Na kena itinitini ga, e tiko vei koya na itukutuku ni nuinui ena gauna oqo. Da veitalanoataka tiko na lotu Penitiko. Sega ni sulu, sega ni neketai, sega ni sulu i ra se kote. Da veitalanoataka tiko na Penitiko, noda vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Da vakatakilakilataki eso na ivalavala ni bula da veidovi tu kina nikua. Rairai tucake mada ga edaidai, laveta na ligamu. Nikua dua na siga bibi. Rai na vanua tucake tu kina, laveta na ligamu. Au vakabauta ko ira ni vakasinaiti iko nikua, ira ni vakatawani iko edaidai. Da laga tale mada na talatala ni sere da laga tiko, na itekitekivu ni vuli oqo edaidai.